Lua selau Cavities Drive I Manukau. Pole telefoni oiva lua fitu 5 jasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka. Umalole keisile Omega ka. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. It's Christmas time, y'all. Too bad. The single record.
Imatanga le nei fale wa fava noa e fana mai ai le tupu e fo ai tupu uma le fale e momo e ai manu sa sili ai na fana wa yau a ole alo ole a tua moni ba o fio fi ile va o kovi Whaafitai Yesu Wa e a fio mai ona o au Awala mai le fale o manu Pei ele ai ni o mamalu Wa tu uau mamalu le langi Ai e a fio mai e lave ai Whaafitai keriso Le pepe o le kirisi masi Ngai le langi Tengata fo I le lalo langi Ai au mai a halo walo E maliu ina ia lave ai Whaafitai le matai Le mea lo faua e au mai Le pepe o le kirisi masi Tato I fo umaloa I ai Whaafitai Yesu Wa e a fio mai ona o au Awala mai le fale o manu Pei ele ai ni o mamalu Wa tu uau mamalu I le langi Ai e a fio mai e lave ai Whaafitai keriso Le pepe o le kirisi masi Afai wa fase fulu tau sama o lo matua Ole fesili Wa fia kirisi masi lo wala Wa fase fulu foki Ona whanau e I lo wala Ele mana o ni auro O nisi lava me Ai anga whaalava lo wala Mo ia Ave mo loa ia Yesu le Mesia Whaafitai Yesu Wa e a fio mai ona o au Awala mai le fale o manu Pei ele ai ni o mamalu Wa tu uau mamalu I le langi Ai e a fio mai e lave ai Whaafitai keriso Le pepe o le kirisi masi Whaafitai Yesu Wa e a fio mai ona o au Awala mai le fale o manu Pei ele ai ni o mamalu Wa tu uau mamalu I le langi Ai e a fio mai e lave ai Whaafitai keriso Le pepe o le kirisi masi Whaafitai
afetai keriso le pepe o le kirisimasi Talofa lava, o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Anointing oil is a symbol of the Holy Spirit, representing His healing, protection, and strength. And they're saying about, this guy, his pain went away as soon as he rub him on. And I did that the same thing this morning to the church, and everything is gone already. We invite you to join us at 13 Lambie Drive in Manukau on December the 21st at 9 in the morning. For more info, call 021 501 271. Major weather events have created significant challenges for Auckland, while game-changing transport projects have created massive opportunities. It's time the plan for the city caught up. We need to better protect people and property, enabling more homes where it makes sense, where Aucklanders can walk to the shops, catch the train, or live closer to work. To learn more, visit AK Have Your Say Auckland's Future Housing Plan. Submissions are now open. Brought to you by Auckland Council. Tāmaki Turiki. All together Auckland. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental. Ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa Tasili mai batolu Amo Radio Samoa Tasili mai batolu Amo David le mai los luiva minute ona tana le tula tolu. Tāna tolu tu e nāt poi tātou tala I vai whanua, whangasolo tātou porklame, te ia pā ia le tula wha, patis mai poi lele whionga ia le atou sabea Al Harrington, ia tū te maputa si ia pā I poi steima le whiawhia e tai tonu, lomanu ian mano le tātou tonu o ne vaenga poi le whiawhia o le AOAULI, o le asa paraile, suriwa te sema lua o lo lima, ia pā lor pale pā tai, pā ponga mai, ia maise o lo tau talia ino le tau tua le Radio Samoa so lima iwa tolu a moi maota malawa tolu lo sāpa pingan venga o atu no e mau whaapetai tēne lama le o tāso Obama airisi ui o le nei tau sanga ia ma lor for lau, ma lor lava pane fi tai tunga fi amunga venga I le aso ma le aso ia maise o le tāpo inga I tu asin sina o le ato le atu no le au pengalonga pa ia ane atua I le aso ma le aso pero ono pa atu e tāua I o mātou loto lau tāpua ingo whaipa e tāpua ia e manuria mā no whaaputai whaamuria le rira tōre tunu au whaingāra venga tōpia ne atua o loa pe nāna fōra le tala lei e so ki riso mo ni nganga mo e malon mā no whaaputai whaamoe le ri ia tātou te mawasi o le nei tau sanga I le pile mo ma le anga le lei peo lo tātou atua o le ngalo o le whataunu ina, toi whamanatu o le whataunu ina tātou sei, pe ona sawa pe whataunu le aso spuruiwa, o le whataunu ina tātou sei, pe ona ponga ina atu I lunga o le ala leo, ia staimi o nawa yaso, e whaponga mai pea, I maoto malawa, to pe sili ai foi, ia malanganga whaaloalo, whamaruru atu, o le whataunu ina I le aso, pe ona whailoa ai, ia whailoa atu I le por Carmel Maro tai hau ia a nava yaso le ri mori lo to soifua lo tato vola ia tatono la patonu inai stemio por clame ile nava yaso ile anga le lei mai o lo tato tua haunisi o fasi silanga le o tau mari tato o fisa E te malanga I Samoa I aso fia au e te alu ma ambele misela pui e pele ia te oe ma le tau pi tonu mai wha mai ma tau tia e anlai le wha mauti noa o le whaia o tui pui ia ai te le malanga ia ma alu ma ambe lau pepa tui asisiane le info.health.nz pok le vaccine pe talanoane I lau
pare tala vaile na pai e sau tui. E sen maa ngai or pau tuanga le mo tātou, wā tō telo tātou leo o malanga i Samoa. E le ar pai o lau tui wha mole mole. Ia ma o pea lau pe panga e pai loa mai e ke ask ia el fo mai lau family doctor, pea wha pe pai lau tui el misela. Ia o tō ia la malanga atu i Samoa, te o tā pārm lai wādele. Ia ala ia le pe parenga le wako wha mau ni ai. O umang pai lau tui, e se maa ngai ar ko alalo lea. Mō tātou uma, o eo la malanga atu, stai me o iluma, pai le lau kui, pai se pale tala vaina la talatani, chemist, pharmacy, ia anga ia pai lau tui, ia por family doctor foi, ia uni ngalo na ask lau certificate ngai te tau au, pea pāpete malanga i Samoa, wae ki ia wakapange, ia o whele pe parenga pai lau kui e, ia o le na. O le stato pasisilanga au ni ngalo lo minga le tusi o so ngā patisiai ma le lo minga le bao pilipili e am sau mea lofa mor Krismasi e ma wai whaarupenga o Samoa sefo tutuila ma manua o nisi o tartu o Samoa rao ngā upu o le mtapa ioi a le mtai paingo whaarulave pe o pai poiponga ma liu le seo singa o ainga silipa inga o paolo si whaano alo whaarangingo e kānesia ma le tele le ngana o whaalo longa. E pitsfu tā lāne tau leo iai, mo le sirfia atili, wha mo le mole, pitsfu tā lā le tau leo e tātou tusi wha penga, ma le ngang wha loalo. Na le ofisa lama le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hopo o Avenue i Manukau City e Mawai, mo nisi pamtalanga i a lelo tal noi lau fonga fia o le ofisa le Radio Samoa, o iwa luono loa slima iwa tolu numera, o iwa luono loa slima iwa tolu numera. Pe te tanga iane le shop radio samoa.co.nz pa isa oka e o aku lamba i lo mota a. Kwa seki. La pape o to yeni se fa silanga ia la pena la bo na fa ilo atu mo sir fir malo le ta to no ia to pata no pa to pa mo no ta to no nei va ngala fiafi o la spraia nga ia to pa yung nei va yaso ia me sfo lo na ile aso ta o pe on tu ta i pe io to fir ngala mo ta to lo to la pa to la cristiano ia ta to moa le aso fa manatu ai le soifua mai le pepe o Krismasi fa mnuia le li i le tātou whaolonga tau nuu le mnuia fa talpa atua ia tunu maro le tunu ia o lopa pera fo o nā mai mau mai ia tu nuu e mamau ia a lopa tele atu mau pe i tātou le pile mō le ni ia o tā pena atu i tātou ia mo le aso fia ia pa manatuina o le fia mai le pepe o Krismasi fa ngā solo tātou porkamsi i pa ia leitu la e wha.
inga iai ole lo makua e fai lau fala sikoia inga ele maumang e au kini fusu e ole pengi ole a unga ole a amasa sao mai kua fa sao mai kua ia ato ele fane i pu o fu ua ti fa fa munga ngaka la no no momo a no foa i pusi sa solo fanua a e fai u ile tita male viva mama ia shake on sai no lo so ele ongo e a onga kakala me fa sol kurkuli familo wisu wana ui ole nga nga popo mango o inga de aia lo popo fanga kae kanga ki amale la kapifai ile pulu popo ha on misio kafa anga kamale ka muy male o fai kala le loko le anga e mafua le kaula malama fa kata fai kala fa kupu fe laula wai tula fasi e siesu e su e bebes wanga e fai fa manga e o ke le fai ki o si au kaleni kosa o me la oma ia ato ele fane i pu o fu ua ti fa fa munga ngaka la no no momo a no voa i pusi sa solo fanua a e fai u ile tita male viva mama ia shake e ui ma omu kumai male kaula ku ua lo nguma si o ai o Samoa si o ua kungu ele ma fai unga whanga lo inga ole penginga le hula kifa ole Samoa e loko le fau ke le ke ulima e ke ulo faku si o ka kufinge i vale kulima ko ya inga wale ma ngofo e pei ua ulfia ele ke vol a me fo i langa vale fine mai faso soso e nga ole le wang e lava ma oso ma nge ke unga a ole liso a ole ai ma kau kala so o fa pasi fisi ma le fanga uso fa sao mai kua ia ato ele fane i pu o fu ua ti fa fa munga ngaka la no no momo a no voa i pusi sa solo fanua ato ele fane i pu o fu ua ti fa fa munga ngaka la no no momo a no voa i pusi sa solo fanua a e fai ile tita male viva Lava o a'u o longi tau lafo aka Popo mai le atatifanga o le take home pay. Olo e whafonga mai le sufafonga mali o Samoa le leiti o Samoa tasi lima iwa tolu amo. Ioi, e moni. Sulua viru te na tāra le tula tolu te una tātou tala i vai whanua au tau nume fo inisi o whasi silanga i o anga marana panga pa tonga e kare sia mano smea lau pa ponga Samoa o le ngalo sau lo minga o le tusi o so ngā siai ma le lo minga o le vau pilipili sau mea lopa ki simasi e mau aipa le penga o Samoa sipo tui le manoa nisi o tale so o Samoa o ala ngā upu o le mtapa i oi anu tai painga o whanam lawe pe o pai pui ponga maliu si o singa o ainga psila pa inga o paolo si pa alo alo whananginga o e kare sia hea male tele o le ngana o whano longa pisu tai lalon tau mō si fia nga leo pisa lamba o le Radio Samoa tolu ono pa tolu hope o Avenue i Manukau City e Mawai ia e leilo tala noi lau whonga pia o mata o pisa le o iwa luono loa slima iwa toro no mera o iwa luono loa slima iwa toro no mera ia e mo le leia ia ia wakwa ilo mkako o la pungu mela o iwa luono loa slima iwa toro no mera o le pasisanga le maptanga le fianga o abao mo tau langa saifua fa apea alon pa nau ale mtanga le venga mea tisi ya mao o lo ni sila nei mala watu mal pa lolo i lo to pa ia malo to manu
O le apata no ina lava le tātou whātisinga I le asto nai, o le vai aso nei, losfuro te sema, lua o, lua lima. I le hole ka le sia me tisi I manukau, 5 Trevor Hoskin Drive I Wiri. Spulu le tai au, monisi pamtalanga papsa o taile numera o iwa, lua no lua tasi ono tasi, o iwa lua no lua tasi ono tasi. Pamnatu atu mea uma awa, o umon tātou tānoina, tātou pia iloa I le aso tu poina, I le alofa maleanga leo le atua. Ia, ma le whaaloalo lava sungan whapengainga Reverend ngā tai māsau, Reverend Whanawha mā Reverend Samuelu a Musa Lene, ia ma le ngā whaaloalo. Ole Pasisilanga le fianga o Vaie sa pata. I le ava ma le whaaloalo e te tauai. Pasisila tuai le maputanga alo mtam whanau. A le nei no o Vaie sa pata e whapea. O la whaia tātou maputanga whaaiu o le nei tau sanga. I le asto nai nei, luas puro te semalu o lo lima. I le tu la spuru lua I le AOAULI. E whaia le lawa o lutu I manga mau. I le tuatusi numero 5 le net place I mangele. Bala watu mar whanoalo I alo mtam whanau se o mātou nuu o Vaie I au kila nei e a pio mai. Tātou fie pātasi le whai wina ngā nuenga whaiole nei tau sanga au moina I o tō ainga e amnai whanau tātou fie. I le aso tarsia ia tātou au lia atu. Te atu sai maripin ngano tātou atua morisi whamtalanga pa mole e le whaapso tae o tae whono le numera orua tasi o iwa 5 valu o le orua tasi o iwa 5 valu whaaptai tēne lava o le laulau a whono a le whianga o Vaie e au kilani. Ko mabele. Ui. Ok. Biar fasi silanga le eu morar fasi silanga le eu lo morar o lo fasi ya so ya I am in my own night ngai la que fasi sile ole pa ko sia ko ora no fasi ya ai ma ko dia o no ole nga pa sai ole Pasisilanga o le lotu ale ainga sa mataia suli o huila efa e a manu o vaitele. O le ae ia ulungalu mawhanta I maunga o li o pa ia sausaunga tā Samoa. O eo le au mamala tu lona o pa ia whāle anganuu whāle māloa e meiso le tana lei. E a mata mai lava I le tai sama o le tui manua se ia la asia le whanga o ngione o le nā panua tau wilo ai mālo tu lou lava. Tu lou lea fio tama ma ainga o ainga fo I matama a wā ainga o nofo, ainga o tupu, ainga o pāpā, ma ainga na tapa I whā le usonga I atu mua mpule I tu au mana taua ainga le tai ma le wā o ponti. E a whapea fo I soa ma le wā I panua o fofo ma I tu langi sa ole ma le lau niu sa e lua. Ma malu I le tu au ma la taua la wā o to o le whale ula. A whio pātui matama le manu tele. E le pangaruina fo I le tāpo inga le whengaru venga sina le atua o tama whaasau o le langi. I so se patapai tau langa o lo la tau no ai ni manu mo Samoa ma ona tangata ai ua la langa so mātou leo vai ma whaapito o ngapa sa mātou tala I suli uma o le suafa mataia suli o I la wha I vai tele. Ai maise o le nei nuu mo le nei ainga e whaapea mua a tō manatu I le tō nae I tō a ma mātua wana lango mai te sa o I la tō na tau sa ina nga su o le tai au. E le tele o fi tā malu I tau
ia e maise o lo lātou so i fua sa ili mālo, ia wale a inga male no, e la ngona ai le loto whaafitai, ma le nganga whaanga e tia i lo lātou sao tā ua. O tātou o ai nei i whaneseu, e a masaa i maa o mānie. O lea ua e aise tō whaa i le hionga i le sao i a mataia Margaret Sapolu la mostele sio e whapea, nganu male mana matupuola, tainane tangaloa e a masi linga i a ai maise oe nā le ani pule. O toi matulanga e a malauto whapula e a male pulunga. O le awhai ala tātou lotu whapetai i le atua ono o lona alofa siri ese i le ainga e a fua mai i e mātutua e o i nai whanau. Mātou te wala awatu ma le nganga whano alo tele i so se tōtō whasa lawina o le nei ainga e a male nei nou i a meise o ana tu taulanga so i fua o lo whaanele o lo whapanele manu i so se whata whai taulanga ina ia fio mai e a matala mai a ao. Tātou si tia whaatasi nevi inga i le atua ono lona alofa ma lona wha maoni. O le apatau no ina lea wha moe moe lea solusu fito te semalu o lo lima spulu li tai ao i vai tele tai lama. Tātou si ia i le alofa o le atua ina ia whaatau no ina a tātou fuafuanga uma. E tau lunga la tātou lotu whaapatai, la tātou tau sala sa ili tupe a was so soani i ngā ruenga paatino ai maise o le tāpina ina, o le maota, o lo tātou a inga mano tātou no. O upo le tosi e i loa lava le Israel moni i a po whea lava e a lala ai a sue lona whaamalama ma wawa ai i lona no, ma lona a inga, wha i lolo loto no, ma lo loto a inga e ala i lau lango ma lau wha mao popo. Manuia tere sau ni atur ki simasi i a awale fio mai o le pepe pou. Whai e le awa ma le wha alolo. Whaaptai o matai a Margaret Sapolu la mostele sio ma le komiti wha poe a li imwhai pule o vai kele. Ngai ale umi a. Ia ole na. Whai lama i se awala e waweai ma lei mea umai lau wha ponga. Ea, ua mai e mpasi silanga ne poi vaenga o le fiafi, ne espai vai asa ma se mau sa mora te rupene, hawa ngaro le o ona, a stulanga tau mwhai iai, ai manino mea umare o iwa luono loa, tasi lima iwa toru numera, ia e maore leia i lava, leo whangaruanga, ia le Radio Samoa, ia ona manino ai leo fasi silanga, ia ona tongi, tau tua le Radio Samoa, su lima iwa toru amo. Tavi tole mai toru minute, ta leo le tula toru, amina tatou tala i vai whanua. Vale, vale, no.
ai se aso manino ole mata ole mai ai o telefa amasino o ia ile o sila sila info o te tatalo ia bame mai o se aso tatala mai aloha o momo o ngā leile taulau te alui fo palui matai le tuunga ngau Oi o tatino a i te mai Pise a i tua papa i mai Tau whaleanga O tangata wala lafi mai Ai o te lea mana ia Te usita i le tusipa ia Awane i tali atu ia te ia Ai o te tuila u fata fata Uno ui fo malo i mata Mata talo Ia babe mai o se aso Tatala mai aloha O momo o ngā leile taulau Te alui fo malo i matai le tuunga ngau Whātala whātu lau whaafonga anga le nei tū lao le aso, e lo mai o tātou telefone o mwhaiuna tū whātasia, e lau Radio Samoa. Na whāta i ele tō o tele i whaitu e la tāne i rotorua, le tūla i mai se whaalawe lawe matautia, ino o wheto aini ta avale se lua, o le isi o ia ta avale o lona i tū ainga le minivan. Whamauina le tupu tonu lava o le lavea i Lake Rotoma, ma e whaapea po le tātono le i tū lai se fulu le po le aso tofi o le vai aso nei, na tupu ai le nei whaalawe. E o atu le toa se fulu ma le lua, tangata na afia i le nei lavea, ma na maua le avatu ai le whale mai le tele o whaaitu o North Island. Tāu e reporti ma le leiti o whaava maloa ni usila, na tali atu sui o le Fire and Emergency Services mai Rotoma, ma nisi o sui mai Kawerau e wheso soane tu leile ngā luenga ai mese o sui o St. John. Ma ua e ono ta avale whale mai po ambulances ma le lua o helikopa ma se vaenga o wheso soane mua Rapid Response Unit o le toa lua o sui whaatontonu o lungo au wala tele whaapea sui o tangata lango i le ngā luenga po le Incident Support Unit. E ui na awhia tangata i le lavea tele le nei, a o le tū na whaafetai ai sui o whaalawlawe te tupu whaafua sei. O le ai o se tasi na o se tūlanga o le lie mawhai o na au mai whafo, e na sao uma mai i lātou i whafo, ma awatu ai loe le whal mai. Ma o le tasi o tangata na awhia na iai se tūlanga tinga ina, ma na awatu ai i le helikopa i na ia whaanati nasi o na tuatu o ia i le whale mai i Waikato, a o le ise whaapea i onga o na manuanga, na avatu i le isi helikopanga i akutu i le mautanga se ngase i tauranga. O le isi to aiva o tangata na awhie whamauina e manu a miti. O le to a fito i lātou nei na avatu i le whale mai i Rotorua Hospital, a le to a lua na avatu i Whakatane Hospital, ma le to a tasi le i awhai na tele i le lavea na tuatu i Rotorua Hospital mo i loilonga. Nisa talo le asfarelia le nei vai yaso na tu ina atu waile i unga al whaamsinonga maulunga. E tusa ma le mata upua le liio Esarona David Lolonga, 5 sanga le soifua. Ma o lewa maua o le unga, o le a solo atoa Esarona i le fali pui, ma le aia inga i 2 sanga fa ato a anga vaa o ia, po le ai foi, mo se ava noi le palola, po le life imprisonment with a minimum non-parole period of 22 years.
O le nei whai unga wāfua mai lea ina ua whaamaunia o na mōlianga o le whasi o te tangata ma le loto iai, po le murder. E peo na ia whasi o ti ai o ni tangata se toa 5, e ala ilo na sunuina ma lona loto iai, o le whale tali malo ua tā ua o le Loafers Lodge, a o iai i la tau nei i le nofanga, i le masino me o le tausanga lua o lua tolu. E 5 vai aso na whaasolo ai lo ilonga o le nei mata upu, ma o le masino o se tema o le tausanga nei. Lea na whaamaunia ai mōlianga e Sarona David Lolonga. O le 5 o mōlianga o le whasi o tangata ma le loto iai, ma le tasi o mōlianga o le sunuina o se whale ma le loto iai. Po le vahenga o tā uelinga ngana Peritania, guilty of 5 counts of murder and 1 count of arson. I tala ango le nei mata upu, le fina wina i le loi o lo tu lai mo le o mōlia nei. Na ia tu lai ma fola sia i lumo le whaamsinonga o le alio e Sarona David Lolonga e iaia afianga o le soifua maloloi no lo na mawhau. Ai ua whaailo le whaamsino po le Crown na nafa ma le mata upu. I whaamaumaunga ma mōli mau ese o whaamauina na whaia lava ma le mauti noa ngai o inga e Sarona. Ma na ia iloa lava se o lana whaatinonga ua ia whaia. Ua atili ai o na mautu le whaaiunga a le whaamsino. Ono o tala anga le nei ali i taimi ua tuanai, le tele o mata upu a afia ai, e pei o na iai le silia ma le 5 mata upu o whaamaoni ai le tangata. Ma mata upu e afia ilo na tau mawhai e whao o le oti. I le atali o se tamai tai sao la no nofo AOAULI, i le tausanga lua afe ma le iwa. Ma lona tau mawhai fo e susunu o se whale ma le loto iai, i le tausanga tasi iwa ono. Ta oi reporti le tolo malaulawina ai o tala anga o le nei ali, na whaamauina ai, o le tolu vai aso ai le itupu le whaalavelave na ia sunuina ai le Loafers Lodge, na maua lo na sola ese mai le whale mai, mō tangata e afianga o le soifua maloloina o le mawhauwhau. E ui ze whina wato le tu te e tu sai ma afianga o lo whiangai ma Sarona, e na manino lava le whai unga le whaamsino, na ia whailo, na malama le lei Sarona i ese ngau le lei ma le leanga, e peo na ia whirwhili ai lava e whao o le oti, i e ua mali liu. O e Sarona David Lolonga o se li Samoa, mai tu sai ma reporti mai le leti o whaavamalo New Zealand, na soifua mai o ia i Wellingtone, ma na iai fo i le taimi na o mauai o ia i Samoa, a o le toi fo i mai i New Zealand nei. Mai tala i talonga e to aluani alo o Samoa mai mangere, o tangata ta alo na whai maave fu o whai tu o Aukilani i Saute, a olo lato whaasino manga Pasifika, i talonga o le Olimpeka, whaasino lea mo i lato i a ia afianga tumma o le soifua, po le Special Olympics National Summer Games, na whaatau teia i Karaistete. O le nei talonga tele na molimawina i le silia ma le to afe lua se lau tangata, ta alo ma le whaase fululua o Kalapu, na tau sinio i le se fulu o taalonga na whaatino i le nei taalonga tele. O le ali o Jared Lutu o se Samoa a o se tangata iai fo i ona sootanga i le atukuki po le Cook Islands, e whea ngai ma se ngase o ta o le autism, ma o se o tele tau sanga o awai i le nei taalonga. Whaalia le tele o le sa o Jared i le Mangere Club, whaatino ino o tole ninga, ma wheso soani atu le le to telo tangata ta alo, o lona wheso soani le whaia o ngar Kalapu, ia Maria Lee, o se waainga wahatangia mai ai le tu whaataitai o le nei alo le atu nuu. O Colleen sila whae e luasfulu lua tau sanga le matua, ma o leana a mata awai mai lava o ia le tolu tau sanga ta luai, mor Kalapu o Mangele. Whaalia le fia tele o le neita maitai a awai ta alonga, e peo na ia ta alo ai mo le velo tau po le javelin, o le tamo enga ma ta alonga le shot put. Whaamanino e la ua nei le ta ua o anga nuu, ma ava noe awai whaatasi ai so o se tangata i whaatasinga, po le vaenga o ta ua le cultural pride ma le inclusion. Le fianga fo i mo i la ua, o le toa tele ai o tangata Pasifika e iai a fianga tu maur soifua, o lo awai i ia ta alonga. Tato telefona o tu whaatasi e lau Radio Samoa mo lau whaafunga anga, whaafutai whaafunga mai, tu whaasoifua. Baby, lomaki! Hey, hey! Iwa mara midu tu te ale tu lai tolu tu ka pokor maro ta tu tunu na ta tu tala I vai panua I lau lama ngana te penena tu matai a leolua I li to finga ma lofa aptai fo ngalue
Lua ia li ia nuia po i hanga i atu po i mōta malawa, po me po lantau tua, ia so fo pe atu mo le wha, mo i moe sta benga tala le tau. Lo tu maru pera pa mawina i au ki lani, lua sifuru tolu le maulunga lo iai, malona maa no le pia pia sifuru ma le lima, o le sipiri o lo tu maulangi mai sau te sipo, au aoa po i nisi vaenga au ki lani. O le venga mo atai ao le sto nai pa uti munga, au aoa po i, lua su tasi de vela pa mawina le sto nai, malona maa no le fiafi e se fulu ma le wha, o winga po ina tau ele mai le asa, pa uti munga au aoa po i, lua su tasi de vela pa mawina le asa, malona maa no e le pōs pulwhāno na maulalo pa pe in po i, ia winga o tau ele mai le asanga fua pa uti munga au aoa, lua su tolu le vela pa mawina, i le asanga fua malona maru le fiapi es ful malfitu. Sa wainga ngata i pale mo la tau tā pena iai pa le tonu le tau le so, mana e tau wa tai hao stona e aso sa, so ngā fua so lua, onu kwa maa ngai a, ia pe a rupo lele au nisi e tia maru le tai hao, ai tanga i toa po lele i me tā pena, pe o le ofa aola, mana ia, te foli pe ave ai, a pai te le pina ngano ai, ia mai pale i anga rakalaka nge saunga le mu, ia le laba tā pena me o si le pia, o ani pe tupu mai, nā tā pena iai, pau tuanga le Water Safety New Zealand, Maritime New Zealand, tanga venga le ACC, Patalapa si o tātou tunu i Samoa, awa te ele tōru i Samoa, ia lo tu maupea, le pa o ti munga, awa o whaasora tōru tātou tunu, lo tu maupo le mera pa mawina mai, lua suruipa le maulunga, ia malon manu le fiapi, lua spo mawha, ia mantua pe lau talo, si o tātou tunu o e pele o tō pinangano mo tātou loto, tō soifua e mola e teito. So inga ia pano pa tō, lo wha malu pa unai ti munga i leo mawha, e o mai a iri siwa deo au pani na e o mai lunga lea walau papo sulu i ale la a. O se vainga nā wai kato roto rua mataupo tanaki manu tu ia o lo ma nei arpa uti munga wa lava matore swa vai se vainga nā i peo plenty King Country, Kidsport, Marks, Pela, Moa, Wellingtone, o lo ma nei arpa uti munga le taimi nei pape ina po ia wa rapa paps al North Napier, Hastings, Tauranga, manisi vaenga o nutu tuaoi ia se pa ia lama le pito lalo i South Island Christ e mono nu tu oi lo fa manu pe ia la ngaru pa po ale pati ale pa use ti mo taimi nei mo le film malo ta no o se to vai ngana tau le ai me so si o ta to no sa mo ni si vai ngonu tu oi ia wala ba por kame pa nga solo ta to nga to le nei weekend o le ta to ia le fiafi o le aso faraile Suliva te sema lua o lua lima. Tue patalo patu tau tua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Pia lama maputa mai ai au ki lani manu tutoa oi o atunu o mau Samoa na nua le atu Pasifika. Nisi o atunu o langi man ne atunu no pia iai tatu no nofo ai. Tue patalo patu tau tua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo ta lofa lava. Ma no le pane nei aso tatonu nisi utu tolu fi au mga nuenga se u ma no le usu o e manu ma lo o e ore toa e a nisi po infa vai o ore mako a moa o i le ai le pau a le usu a marurua ku le ai pau a le usu o vai po e a la tolu o a nga ia fi au mga nuenga i a ma lo pa ma lo si le koe ma mau o a koe kasi vai aso mano lo pape lima vai aso ngala ave e le matango fia le na ya ma lo la pa tali malo tato tunu e le ngaru lue pa mano losi ya ma so le wa wai umar munia a onga na yalum pa nau nisi o alum pa nau pa uina foi ya pa mnianga le tua ya ele ngata ile sa ili pea pa lo tele le ata mai monisi mele le ai mana tua le lofo le e ana me lofo le poto po ai ia i tato uma lava ai mai se o tōru whanau ni e tō mano longa to anga i whaiwhi au ia na i o tō mātua ia miso mātua o tō mātua ia awar pio ai sore ke wala be se wila ia le lava ngopo le pale ia o uma hoi kaimia wha peritania kua whai kaulo man kusipa ia kaulo kusipa ia kua maa ngai ana na ia mau ai foi ia ma kere wawe foi lau ngana tau tala
no me tasi nan soi fo ai tō mātua maora e teito. O ni ngalo o le o tato se e peo na sirpia mtau longlongo ai po ni maro le atulu mai nama yaso o le patonu ina tono le vai aspo pe au dia langa leo mtai la patonu ina le tato se ile na le lava le paapong mai ina vai yaso i le taimi e patonu inai ea malanganga pa aloalo. Samoa e Patricia AOAULI mai mana mani Making this nice man if you feel low to your mouth O sonai e hallelujah Ufana mai olensi Tupu na mai Fana mai amai Everybody get together Clap your hands and sing this song O sonai hallelujah Ufana mai lemsia Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. There is no security here without the warrior. Betelemo Malawi loa. Bedule nana kufikia, fana mailemsia. Samale nana kufuana, vata vale no fuana. I feel my power, everybody get together, clap your hands and sing this song. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. There is no security here without the warrior. Everybody get together, clap your hands and sing this song. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. There is no security here without the warrior. Betelemo Malawi loa. Bedule nana kufikia, fana mailemsia. Samale nana kufuana, vata vale no fuana. Nafia mai baula, vale umano talofa, vale nane abro. Everybody get together, clap your hands and sing this song. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. There is no security here without the warrior. Everybody get together, clap your hands and sing this song. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. Osana hallelujah, ufana mailemsia. There is no security here without the warrior. Everybody get together, clap your hands and sing this song. Fana mailemsia, ese osana hallelujah. Fana mailemsia, ese osana hallelujah. Fana mailemsia, ese osana hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ufana mailemsia, tato fi, ese
Aseo sana lelu Tato fia fia Aseo sana lelu Tato fia fia Aseo sana lelu Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Sana hallelujah Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Fana nasi Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Ampatele ema Wenu upahia Ufana umayai Ufaola Tato fia fia Fana yasu Ufaola Oima Tubu tubu Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Aseo sana hallelujah Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Fana mai nasi Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Tato fia fia Aseo sana hallelujah Hallelujah, hallelujah Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Uwafana umesi Naloko Samoa Waule ne yo kasputi alu Awal suwi alingila wale kio Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela Eva mai pea i the radio kasi lima iva kolu amo Just think a minute. It could change everything.
Think a minute. Who said life's fair? I heard my grandmother say that 1,000 times if I heard it once. And there was a reason she said it a lot. When my grandmother was a little girl, one day her father just left, her and her mother, and he never came back. So my grandmother fought that feeling of rejection and unfairness all her life. From an early age as a child, she learned that life isn't fair. And my guess is so did you. Oh, hopefully you didn't experience such a painful injustice as that. But as a child, your father punished you for something you didn't do. Or a neighbor blamed you for something that was someone else's fault. Maybe you had a teacher in school who really treated you unfairly. And now that you're an adult, your boss is unfair. Laws seem to discriminate. Even your wife or husband may treat you unfairly or accuse you unjustly. Who said life's fair? Because it's not. So what can you do to handle the unfairness of people in life? Once again, there's a person who has an answer to our life's toughest questions. Talk about unfairness. He's probably the #1 victim of injustice in history. Even people who didn't like this man admitted that he was the last one in the world who should have been executed and killed as a criminal. If Jesus Christ was not a good and innocent man, friend, no one is. So next time you and I think we're being treated unfairly, just tell him about it. He knows exactly what you're feeling and going through. So how do you handle unfairness in life? With Jesus, you can handle whatever life and others do to you, since he's already cleared the way for you to follow. He's been there, done that. And he gives his same power to anyone who will ask him to take control of their life every day. His own inner strength and peace that doesn't let the unfairness of others keep you down. You'll also be strong and free enough to forgive those who hurt and treat you unfairly, just as he forgives you for the times you yourself have treated others wrongly. Jesus' love and power is yours for the asking. So why not ask him today? Then no matter how unfair people are to you, you'll know that the one who's in control of your life will always be more than fair to you. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Betul, amo. Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me, the truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free
basa o lona lofa Fola ulunga o le basa o lona lofa Sa o loto e pe o se lupe Fola ulunga o le basa o lona lofa My friends are gonna tell him I'm sailing on the sea of his love I'm sailing on the sea of his love I'm free as a dove I'm sailing on the sea of his love I'm sailing on the sea of his love I'm sailing on the sea of his love I'm free as a dove Sipomani singing a video sailing on the sea of his love for long on the basa lona lofa Amaya to any tato proclame we not to ngana peritania think a minute till in Lutau Lutawina tato nisel mother to know you're over penan pa pong pong ad ne proclame de vayaso le vayaso spapong upon na proclame ile vayas po tato dia de lofa mananga lero tato tua lewa los vale minute on a tano le tu la pa ya ona o anu den makofale Lava ne so ako mga ipo amlam fa ule tau suo ne yaso ona lava fie vi pa tai ne tua ilona lofa mlona ngalei tato e tato so fo mo le pa se me silia de li pa mo pa lango de lofa le li ilon lava ngang pa ia e pa mo so son sili de tato tau roinai lo to so fo mo tato vola man via tato fo longa pa malo pa tai lo to taliena ma puta mai lo fa ta va ya mai lava ta house e pa mai po ni tai male pia pitan pa yan pa pena po le to ma puta male pianga ya le ata was severe el Harrington te pa i po stai male pia fi ya pa mai po le pa tin po ai po se uso ya se po no ya ta tono lo mria la singole ne ya so o li tia me uma i lo fafo ma le fane malo le tunu sa pe ngai fe am ngan wenga pa ma lo le pane ma lo le e ta tono le pengo fie ya te me la ngona le vai man le va o pot fa ngai na motu mai ma taula tu lo e le ai se pa mo ta tu pa mo le tu e ma ngan wenga le va pe pa mo le tu ya ka nguru pane ko ulu mani langi ya ma ai le ai e po le talo le li anosi ia ngai pa mano si le pa ngan wenga tu langa pa pena ia pa mo le li ia ma no ngan lu ne tau sanga le la mo ai fo ne tau sanga le matanga o fio le li ia la tu langa e ai monga i fo i panu tu langa tau nganga i fo la pa mo tu pe sili la ngona e solo manat ai sea te le o me fe tu le ni mal so i fo mo ai ta tu pa tai le no le li ia le o tu la po ia lo to so i fo mo tato wala e ape mo to malawa ai le siningi ya le lo po le tu mau ala tato bibi fa manu i le to ape me ngan wenga le ya so i fo mo la la to a mia i ai lo tato tu ai lu to wina so i fo o so i fo mo e sel mana ya lo fa tu malo tato no na yo tu asin sina lo fa te le atu pa malo longa le ya to mo so i fo to lo i tino sili le nganga tofi wana au le nganga me so la to le tunu la penga venga tofi le tu yo lava na yalong pa na pa ne le li i tato fo longa pa yo ne to sanga la tofi ngai manga sanga so tino so so mo tanga sanga se i mo to malo ya pa mano longa le li ni so ai ngo pe ngai pa no noanga o ni se pele ma tanga mo sian malanga manu mai se le nganga le li ya ma lo pa tai tani tu lai fa ia ole tau tu le fiona pa tu ya mi rama la to po mar
tātou tala mai I ma ora langta tāne tu la wha o na wha amutai leo stau tua. Tāna tu tātou leina la po se met fi sau noa mai ai e winga Christmas I mau tāpen anga ia po si nalo wha anga o māneia ia tātou māno no ai. Pātalo pātu le pionga topi lau sulu I whanese pia me a spaya mana inga pātai tēle lava lau pionga tō ori manuia po I fōwhanga ia mes fō Christmas I matau song fō sulu a inga manisi fō I wale pāle o ino so sua ia ka pe kaui e bakusau chairman pane e whair Christmas ia anoa tāna tātou leina pe apa pe ki wala au mai moni mori ala whaanga la po se met fia tala no ai ia o se aso I fō o missing wha manuia nei aso ia maola noa tōru pitu ta silima I wa tōru no mera ia te wha soa mai ai manuia Christmas I maritau song fō Marolan sai mai tāna pa? Tāna pa, whanga kaiko. Tau a mai o lua ma, whanga partua a tai mandi. Pare kua bangela whanga la sunga lao au kaiko. Ia, mōra tā manoa? Ia pa kaiko bolo mongo. Mbonga bola kua lo whaanga kaiko. Tai. Ia pa kai. Bola kua bolo lo whaanga la whanga kaiko ba whakua manga whaalo monguia ki simbasi makau sang fōk. Ai tau. A pera sunga whapenga sa apkalai lea bao ese whakua alofa manga whaalo monguia ki simbasi makau sang fōk. Lau whanga I kau ala whau, e whai te au ia I kau ala whau ma amanta whakua manga whaalo. Whai te au ia Filipo, whapenga Filipo mo leiku manga whaalo. Kai songa e kai sianga sereka. A pe bao ele makiva ma whakua a kues, mak whai te au ia bao ele makiva ma kues. Ka fsira whai ma mliaba. Si pa balika, whai te au ia si pa balika, whai te au ia pingiaso ma whakua. A pere a pai teo whai lua ma ranita ma ngawharo, whaabua kaurua ngafa whakua a ilen ma ngawharo. Kai maari e kapamangai ma peka ma ngawharo. Kang basa basi ma kai maari e le vai. Tano ma bea la uliba. Ma bea whamunga la uliba karo ma whanga. A pere tok ma ratai paulo ma whakua. Mai laka ma whakua ya kuingi. A peka I maari e fua pau ma whakua a pepe ma ngawharo. Manguia kisimasi ma kausang fōk. Rongo ali soka ma hana mboa ma kinga makua ya baenga. Ai ongo isa peka ma kangaro population. Kai maari e pita ma sia ngiu ma whanga. Kai maari sa buelu mbambalai ma whanga. A pefu mbongo karsa ma lorosi ma whanga. A pesongi arofa ma kangwaora ma whanga. Manguia kisimasi ma kausang fōk. Kai maari e ba fusi ma haran. A pefer fani kinga makua, a per fani kinga makua, manguia kisimasi fani. A pekai mai singabe ma whakua akele, ma lepe msulika Oscaria, manguia kausanga fōu singi Oscaria. Le au malidi, manguia kisimasi ma kausanga fōu, le au pepe ma sarmasinga, manguia kisimasi ma kausanga fōu. Poku le pule mbamboana, manguia kisimasi ma kausanga fōu, le a kawasabea, manguia kausanga fōu. Kisimbasi mo kai bari karifa komiki manguia kisimbasi ma kausanga fo a peia ia peka ia e seka ba le fomaki ba fanga a pera o ia pizza ba fei ba fanga a peia pa iawa le fara kusi sio ba ko karisia pa iawa a penga ika pa iawa kinga nga ika pa iawa a fa lo fanga fa muyanga kai ko mbo ko ya kai ba de pe bika ba ka chepo af kai lava kai ko mbo abongo Tai lava tau ria fo ile mano longo le fiafi a mesolanga de Christmas pelo ai pea e fera ai pea kai ko manguia lava ki simasi mbo ka sang po ngo lo ba da inga ai soi foi modem no sono mai talo pa ya na no tanto lenga moresi ta simula apa mi ke ia ona tanto malo roi lea ya na no leina mo aso fora pois me pingano ai marita no mal Christmas ia no mai foi ia proclame po fenga wanga ia
se ia la mai, nau tau tua whea o iai, ua tau au ina lea ai. O rau kalea o ngā mua mua na ma o mātua e whamatala, whalongo mama ai o mata, ke ona e malama lama. Ae sabali tu male tau tala, sabali tu male tau tala, e whamasino ai e tangata, o e se sabo a moni lava. Lava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pei le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. His name shall be called Wonderful Counselor, the mighty God, the everlasting Father, and the Prince of Peace is He. Unto you and me, His very own Son was given. The covenant shall be on His shoulders. He's the Prince of Peace, Almighty God, everlasting Father, because He's a God of love. He's a counselor. Of course, He is a counselor. Friends, Jesus
Siapa Maria percaya macam topi fam tu ainu for to us. Tapi tu le mai su tolu minuto ona tala le tu la fa ta pa tu le fiona percaya ya Miriam la tu po mare ta tu tala mai Australia su ya leon for mai le fiona ya le ya to sa be Harrington tu te maputa si pa e poi ia le tu la fitu fats mai poi lea ia fatingi fu ol mako kamo sau nua e poi vai aso ia malanga pa lolo ia malolo pa tai malo le tunu lau tau pati mai le aso i le tatou matanga le lawal ngana e pai on pa mtala ina mario loto e le sansa ni mai malo le tunu ia na le tu e pa mria tu ia to le ato le tunu Patrapatu ya lato wa misi atu dunga le apio polinga kano pai marunga le YouTube channel patu ya me ani I alo pulo wa yo o ku ngai ni ukaso ya lo fatu mo mano palo me ani I alo pulo manuia po ke smasi ma le to songpo la to umalaman ma mai pa tai tele lo to wanga le lei pa tai mo pa mnianga ya me se lo fa nga lo fa ta wa ma ainga ya pena po yo na lo fa tai to pela ba ma puta mai au kilani manu tu toa oi o atu no o mamao la penga le to pela tu la na ya lo pa nau pa mnia le ya lo fa te la tai to mo to pa mnia tanto fo longa to I tu la to I va yaso o le ne foi tau sanga ia tātou au lia file mōro tātou tua te leo whaamdeanga e meso le whaamnatuina so I fua ma le pepera ke resi masi maua tau sanga pōm ria I le alofa malanga leo lo tātou tua le espai vai asa ma se mau sa more atunu pene tau mwhailawa na ia atoa I ato liu le sa ia papena pa mari tau tai mata pana e pisi arsami pa uu ale I arsami upo e wharangata I pale poto tau tai se la natu iama. Tari tonu, le alama se upo o sopa utu na ngana taito e pato e se a taito I le ato lo tato tro e me se lau pengarong pa ia le atua. Au pue lo loa, tu lo toa le tano, ia me se o tu asina sina. Pa mangano le au ona pata wa. Ia pusia pe tato, pe ana pani, o le pinangano le o tato tua. Lofa te le atu, manuia sa uninga mta penanga o tātou pōlaunga pa I o ne tau sanga I awari tia me oma I le pātasi mai o tātou atua. Taito taroto le au ona soifua ma ia manuia.